Kapag ho na paditik duvo hozaw ko ni ko kya duvo hozaw ko ni ko diti pinakiano di Christina Laudin mo kiuni do hozaw di Josiah Joseph Laudin iziaw ka nagi i Julian Yapa mo kiuni do hozaw do legend niti hozaw di Peter Jupiter Bensing pun do Bambangan dadi kinango dia zu hozaw pinakiano di Christina Laudin nagi di Julian Yapa. Yeah, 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 yeah. Isiyaw ay kinoynganku. Isiyaw isang baonku. Isiyaw igang pamasi. Isiyaw iminamangu. Isiyaw ikinoynganku. Isiyaw isang baonku. Isiyaw igang pamasi. Oh, isiyaw iminamangu. Amaku do'y surga, apantang doong anu, nariyong kandakanu do'y surga. Nariyong kandakanu do'y tanah, sebab isiyaw no. Iminamangu. Spiritu Sancti Usodoto ira Sundu bando bitua. Isiyaw kinoynganku. Isiyaw isang baonku. Isiyaw Hozaw di Josiah Joseph Laudin.